Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Yah, dialah. Gue baru mau pulang, udah hujan aja. Emang gue lagi tungguin-tungguin aja, Wer. Hujan dari kemarin. Lah, emang ngapain? Soalnya kemarin temen gue main slot hujan-hujan, main Zeus dikasih petir mulu, Wer. Yah, dialah, Ing. Ya ada juga kesambar petir beneran lu, meden. Buset ya, masa gue goro apa? Ya ilah, Ing, lu kan tukang goro. Nah, buktinya tetangga gue kemarin beli mobil truk abis makuin. Nah, yang bener lu, Ing. Udah buruan depo, Ing. Tapi gue lagi kagak punya duit, Wer. Pakai duit dulu deh. Ntar kalau menang gue ganti. Yah, gue gak punya duit, Ing. Goro lu, Wer. Coba buka sempak lu. Buset deh, gak percaya amat lu, Ing, sama gue. Lo kapan duit gue taruh sempak? Nyari duit kemana nih ya? Udah besok aja, Ing, mainnya. Jadi paksain banget. Nah, gue punya ide, Wer. Lu punya cewek gak, Wer? Punya, Ing. Nah, minjem aja, Wer, sama cewek lu. Buset, kagak enak lah, Ing. Gua kan baru 2 hari jadian. Masa udah minjem duit? Ntar gue disangka cowok matre lagi. Iyalah, zaman sekarang emang zamannya cowok matre, Wer. Gini aja dah, lu pura-pura diculik, Wer. Nah, ntar minta tebusan dah 1 juta sama cewek lu. Kalau dia bener-bener cinta sama lu, pasti lu ditebus, Wer. Wah, iya juga ya, Ing. Sekalian ngetes kesetiaan cewek gue ya, Ing. Nah, maksud gue begitu, Wer. Tuh lu paham. Ya udah, gue telepon cewek gue dah. Halo, Neng, AA boleh minta tolong nggak? Minta tolong apa, Doer? Gini, Neng, AA lagi diculik. Terus penculiknya minta tebusan 1 juta. Neng bisa tebus AA nggak? Hah? Serius? Yang bener, AA? Nih, kalau nggak percaya ngomong sama penculiknya. Halo, bener ini ceweknya Doer. Iya bener, Bang. Si Doer lagi saya culik ini. Kalau mau Doer selamat, silakan kirim uang 1 juta ke rekening saya. Kalau enggak, saya jadikan Doer makanan buaya. Ya Bang, akan saya transfer secepatnya, Bang. Tapi Doer jangan disakitin ya. Kalau duit sudah masuk ke rekening saya, Doer akan saya lepas. Iya, saya TF sekarang. Baik, saya tunggu. Gimana, Wer, acting gue? Emang lu cocok buat, Ing, jadi penjahat. Yang penting depo, Wer. Ayo, Ki, petir, Ki. Ayolah, Ki, petir, Ki. Aku sangat merindukan petirmu, Ki. Tuh kan, Wer, apa gue bilang? Lagi gacor ini. Maksudnya kita mah. Ya, Ing, bener juga ya. Hujan-hujan gacor juga main Zeus. Udah cepetan, Wer, Ing, buat ganti duit cewek gua. Lah, duit cewek lu mah nggak usah diganti dulu, Wer. Kalau duit cewek lu diganti, kita dikit dapet dah. Lah, gak enak lah, Ing, sama cewek gua. Begini aja, Wer. Mendingan lu putusin aja cewek lu, Wer. Ntar lu cari cewek lagi dia. Buset, nyakitin amat gua, Ing. Daripada lu disakitin duluan, mendingan lu nyakitin duluan, Wer. Soalnya cewek semuanya pada nyakitin. Wah, iya juga ya, Ing. Ya udah, gua telepon cewek gua ya. Halo, Dek. Mulai hari ini, detik ini, kita putus. Soal utang abang sama Neng, lupain aja, oke? Ini biar penjahatan tanggung. Ayo dah, Wer, kita WD. Ya, yalah, Ing, Ing. Gua kata juga apa, kesambar petir beneran kan?